Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu ma ta'dumu bihi as-saghair minadz-dzunub. Bab jelasaken perkara sing dosa kecil kelawan perkara tersebut dados perkara utawi dados dosa gedhe. I'lam merwasira annas saghirata sak temene dosa cilik iku takburu bisa dadi gedhe apa saghirah bi asbabin kelawan pira-pira sebab minha iku setengah saking asbab al israru utawi netepi wal muwadhabatu lan langgengi. Dosa cilik niku saged dados dosa gedhe kelawan pinten-pinten sebab. Di antaranya al-israr wal muwadhabah. Kalau dosa kecil niku dipun lampahi secara terus menerus. Jadi ketoke dosa cilik tapi gak tau leren. Misale dosane mirengaken barang maksiat, ningali barang maksiat, niki dosa-dosa cilik. Cuman nek kapan terus menerus, bahkan mboten nganggep nek kapan niku dosa, niki lama kelamaan dados dosa gedhe. Walidzalika qila la saghirata ma israr. Karena itulah ada pendapat tidak ada dosa kecil apabila dosa kecil itu dilakukan terus menerus. Wala kabirata ma'astighfarin, dan tidak ada dosa besar apabila dosa besar itu dimintakan ampunan atau dibacakan istighfar. Jadi dosa cilik nek kapan dipun lakoni terus menerus boleh tadi dosa gede, tapi nek dosa gede langsung nyuwun jaluk sepura dateng Gusti Allah, berarti mboten enten dosa gede. Faqadiratun wahidah tansaribu wa la yujbi'uha mithlaha yakunul 'afwu anha arja min saghiratin yuwadhibu 'alaiha al-'abdu. Dosa besar zina, mendem, terus napa mawon, nyolong, niki dosa besar, membunuh, tetapi terputus, tidak dilanjutkan, hanya sekali. Lajeng mboten dipun barengi setelah niku dosa yang sama, baik kualitas maupun bentuknya. Niku saged lebih diharapkan mendapatkan ampunan saking ngarsanipun Allah daripada dosa cilik sing dipun lampahi terus menerus. Jadi dosa besar yang dilakukan satu kali dan terputus langsung mboten dipun baleni malih, dosa yang kualitasnya sama lebih bisa diharapkan ampunan dari Allah daripada dosa kecil yang dilakukan secara terus menerus. Lah, contohnya analoginya ngeten. Wa mithal zalika qatiratun minal ma taqa'u 'alal hajar 'ala tawalin fatukthiru fihi. Wa dzalika qadru law subba 'alaihi daf'atan wahidah lam yu'thir. Contohnya qatiratun minal ma, tetesan air. Jadi ada batu besar, lajeng ada tetesan air yang kecil
terus menerus, sehari, 2 hari, 3 hari, sampai 1 bulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun, bahkan terus, pasti akan membekas di dalam batu itu. Tetapi tidak akan mungkin batu yang besar itu kemudian membekas manakala hanya disiram satu kali. Biar mboten saged. Jadi masih bisu banyu sak tangki ngoten nggih. Nek watu gede ngoten biar tidak akan membekas apa-apa. Tapi ketika tetesan napa banyu titik ngoten tus suwe-suwe nggih bolong. Niku perumpamaane masih dosa gede tapi nek langsung istighfar, langsung tobat dhateng ngarsanipun Allah, insyaallah saged diharapkan hilang. Bahkan ada dawe Mbayai Aziz nggih. Mbayai Aziz nanti dawe dalam satu pertemuan napa nika la khaira fi khairin la yadun la khaira fi khairin la yadun. Tidak ada kebaikan kebaikan yang tidak berlanjut. Jadi apik kok gak diterusno berarti gak ono apike. Wala syarra fi syarrin la yadum. Dan tidak ada keburukan sama sekali manakala keburukan itu terhenti, tidak berlanjut. Kata baliknya atau kata kasarnya ngeten. Wong ngaji rutinan, wong wiritan rutinan terhenti oleh suatu hal, lajeng boten dipun terusaken dibanding kalih maling mandeg nggih niki luwih apik paling maling mandeg timbangane kebagusan niki mandeg. Mila setiap hari kita harus meraba diri meraba diri, hari ini dosa apa yang kita lakukan, hari ini kebaikan apa yang kita lakukan. Cuman kadang-kadang kita niki mboten ngrasa ngoten lho. Ada 2 hal kenapa kita tidak merasa bahwa kita itu berbuat dosa. Mungkin kados kala wingi kita mboten semerap dosa. Lah repot. Wong iku nek kapan gak dosa, cenderung gak gelem tobat. Jadi untuk bisa tobat itu satu yang pertama harus mengetahui apa sih dosa itu dan apa saja yang dianggap dosa. Kalau kita tidak merasa dan tidak tahu bahwa itu adalah dosa, otomatis kita nggak pernah ngaku salah. Yang kedua, mungkin tahu dosa, tapi karena saking seringnya melakukan sehingga tidak merasa kita berdosa. Wong niku nek kapan selalu bergelimang dengan kotoran, maka dia tidak mengatakan bahwa dirinya itu kok kotor. 2 hal niki. Lah rumiyin tiyang niku semerap. Dosa napa sing dipun lampahi niku dosa napa niku semerap, selalu meraba. Sehingga nate dalam satu hikayah, dalam satu riwayat, rumiyin niku tiyang niku selalu mewaspadai dosa dan akibatnya. Jadi kalau dia terlanjur melakukan dosa, selalu menunggu kira-kira dosa yang saya lakukan itu dampaknya apa. Sehingga dia ketika menerima musibah, ketika menerima ujian, oh ini adalah akibat dari dosa saya. Wonten ulama besar termasuk tabi'in, murid Abu Hurairah, muridnya Abdullah bin Zubair, muridnya para sahabat. Beliau adalah seorang tabi'in. Namanya Muhammad Abu Bakar ibnu Sirin. Muhammad Abu Bakar ibnu Sirin ingkang pun terkenal Ibnu Sirin, kitabe kathah sing terkenal nggih napa takbir mimpi niku. Takbir mimpi niku sing kathah niku Ibnu Sirin. Beliau sangat alim, muridé sahabat. Niku nate
kena kasus. Kenging kasusnya niku piyambake suatu hari niki kulaan madu. Wong jane bisnisnya niku bisnis madu. Kulaan madu pas kuwatah madu niku disimpan di suatu tempat, gentong kuwageng ngoten, entah berapa liter, berapa kilo madu niku. Ternyata malam itu biasanya ditutup, lali mboten tutup. Kranten mboten dipun tutup, injing-injing dipun tingali ternyata pun wonten batang tikus ten lebet. Batang tikus ten lebet. Begitu batang tikus ten lebet dipun tingali, ya Allah, ana batang tikus iki. Nglepak ten kene jerone madu ten gentong niki. Nah, cara fikih nek kapan barang mboten cair ngoten niku niki saged dipun jopok lan dipun jopok dipun buang barang sing di sekitarnya batang niku. Madu kan jenis barang sing mboten kados banyu biasa. Niku cara fikih. Tapi ini pendapat yang masih diperselisihkan. Kranten masih diperselisihkan tiang mbak niki khawatir kalau nanti saya menjual, saya hilangkan bangkainya, saya khawatir nanti bangkai tikus tidak hanya di sini. Jangan-jangan yang di sini, jangan-jangan yang di sini, sehingga keraguan itu membuat Ibnu Sirin wis tak buake ae. Sak gentong yang harganya kalau sekarang miliaran niku dibuat ten gene lepen. Ya napa kok gene lepen supaya gak diluroni wong. Kalau saya menjual ini jelas saya akan menipu karena mencari rupiah, mencari dinar. Nek cara kula kali jenengan kan tasik kena di napa? Kena diatur lah gampangane. Utawa mungkin apen-apen gak roh karena uang dijobok dibuak bangkaine ya sudah. Urusan iku penyakit, urusan iku najis, yang penting wong liya gak dolak ngoten. Niku wong bisnismen sakniki sing kirang napa? Kirang ati-ati. Kranten dereng diduwiki niku wau napa jenenge madu niki. Akhire pada waktu tertentu sing ngirim madu, sing nyuplai madu niki teko satu persatu. Nagih duweke madu. Begitu nagih duweke madu otomatis mboten enten duweke wong jane mboten didol. Akhirnya piyambake mboten saged bayar sejumlah hutang dateng sing ngirimi madu. Nah, sing ngirimi madu niki lapor teng ngene polisi. Ya napa niki penyelesaian niki ya napa? Arta kula kathah teng mriki tapi tidak terbayarkan. Diperkarakan dengan polisi, kesimpulannya Ibnu Sirin niki dipun minta pertanggungjawabannya agar membayar hutangnya. Dia mboten saged wong duweke gak ana. Madu mboten terjual. Mari ngoten karena polisi, hakim semuanya kenal bahwa Ibnu Sirin adalah ulama besar yang tidak mungkin dia ceroboh begitu saja, mungkin ada sesuatu. Akhirnya di penjara, tapi dengan catatan Ibnu Sirin di penjara ditawari, jenengan mboten napa-napa di penjara, tapi jenengan kula kei kelonggaran, beda dengan yang lain. Nek kapan injing jenengan wangsul, jenengan nggak ada santri, jenengan nggak ada nopo pengikut, jenengan wangsul, mungkin nek kapan maghrib jenengan bangsul mriki. Lain nak di penjara ngoten. Jadi nek esuk mulai mulang ngaji dan sebagainya, mungkin menjelang maghrib balik tenggene penjara. Ya nopo? Saya toleransi kata polisi. Boten.
Keadilan harus ditegakkan, siapapun yang bersalah harus dihukum, dan hukuman tidak boleh pandang bulu, siapapun dia. Nah, mari ngoten tetap di penjara, entah berapa tahun. Nah, begitu di penjara, niku disambangi tiang, disambangi tiang. Lajeng panglur nyambangi, kok saged jenengan kesandung kasus kaya ngeten kok saged. Piyambake meraba dosa. Karena setiap dosa pasti membawa dampak musibah. Setiap dosa pasti membawa kita ke dalam bencana. Apakah bencana Allah berikan di dunia, ataukah bencana itu Allah berikan di akhirat kelak. Kantun milih mawon, ditekek nang dunya, tak ditekek nang ini akhirat, tak dua-duanya. Yang jelas pasti salah satunya. Ternyata piyambake selama niki yang menggelitik di dalam hatinya, niku piyambake nate dawuh, inni a'rifu dzambal ladzi asobani hadza. Saya dulu pernah, saya tahu dosa yang pernah saya alami ini, dosa yang menimpa saya sehingga saya mendapatkan ujian seperti ini. Saya tahu. Ayyatu rajulan mundu arba'ina sanatan faqultu lahu ya muflis. Sejak 40 tahun silam saya pernah mencaci, saya pernah ngelokno wong. Ya muflis, he bangkrut, he kere cara sakniki nggih. He wong kere. 40 tahun dosa sing nate dipun ucapaken dhateng tiyang. Niku dosa cilik ta dosa gedhe niku. He kere. Punten. Nggih. Akhirnya napa? Marhaban. Ampun Nyai. Nah, lama-kelamaan nggih, tahulah ada satu dosa yang membuat Ibnu Sirin niki lajeng memaklumi hukuman Allah yang telah diberikan dia. Karena kesabarannya, tiang ten Baghdad di mana Ibnu Sirin tinggal, nggih punika ten Basrah, niku semerap bahwa kiainya niku dipenjara karena kasus seperti tadi. Tokoh-tokoh sak Baghdad niki menghimpun dana untuk membebaskan Ibnu Sirin. Dana dikumpulkan, lajeng dipun damel nyauri utangi Ibnu Sirin. Lunaslah utang Ibnu Sirin, lajeng Ibnu Sirin dipun dalaken saking penjara. Jadi sepindah malih bahwa apapun yang menimpa kita itu sebenarnya yang terbaik. Kita harus husnudzon. Daripada apapun yang menimpa kita digantikan oleh Allah, tidak diberikan dunia tapi diberikan di akhirat karena dosa-dosa kita. Nek kapan ten akhirat kita mboten semrap, ya napa bentuke niku mboten semrap. Sakit, kerugian, bencana yang menimpa kita, yakini bahwa itu adalah yang terbaik yang diberikan oleh Allah kepada kita untuk menghapus dosa-dosa kula jenengan sedaya. Nek paham kaya ngoten, maka musibah niki seandainya diberikan, seandainya kita dipentingalakan kali Allah swarga kita. Ya Allah, itu rumah siapa? Itu rumah kamu. Kenapa saya tidak ditempatkan di situ? Karena kamu tidak tahan menerima musibah, maka surga kamu hanya di sini. Seandainya kamu sabar, maka rumah kamu seperti itu. Ya Allah, kembalikan saya ke dunia ya Allah, dan berikan kami musibah sebesar-besarnya biar mendapatkan surga seperti itu ya Allah. Seandainya saya tahu bahwa pahala dari kesabaran itu seperti itu, maka saya akan bersabar ya Allah. Ya wis telat. Ngoten nggih.
Ati carane sabar niku mboten saged tiyang niku mbok sing sabar yuk, mbok sing sabar Bu, mbok sing mboten saged sabar sampean gak melu ngrasakno. Tanpa itu sampean. Jadi kesabaran itu harus ada ilmunya, harus ada akar permasalahan di mana kita bisa sabar. Termasuk ngeraba dosa sing nate kita lampahi. Ngundur sembahyang dan sebagainya niku termasuk dosa. Ngoten nggih. Nikulah ingkang saged kawula aturaken sebagai pengajian rutin salajengipun acara kula paslakan dumateng panitia. Saking kula kirang langkung nyuwun agung pangapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.